maturité avec des joueurs qui ont 21 ans. C'est vrai que c'est des joueurs qui sont très jeunes par l'âge, mais qui ont une grande maturité, une grande expérience déjà, et on le voit sur le terrain, c'est des joueurs à fort potentiel, des joueurs avec, je pense, un grand avenir, déjà. Après, c'est sûr que nous, notre rôle, c'est d'essayer toujours de discuter avec eux, d'échanger, mais ils ont déjà une grande expérience et c'est des joueurs pour l'intégrer. Հարցումպես բլեսմաճույջին իր հավաքականում իր հետ հանդես եկող երկու խաղընկերների Պոլ Պոգբայի և Ռաֆայել Վարանի մասին, որակայն երիտասարդ խաղացողների և ինչպես է նրանք կարողանում մի թվում խաղալ հավաքականում, ինչին բլեսմաճույջին որպես պատասխան նշեց, որ նրանք դեռևս որակայն երիտասարդ են, շատ մեծ պոտենցիալ ունեն, մեծ ապագա ունեն, բայց արդեն մեծ փորձ են ձեռքբերել, փորձում են քննարկել ամեն դեպքում նաև փորձի փոխանակում իրականացնել հավաքականում։ L'équipe 21 Damien. J'ai une petite question arménienne finalement. Qu'est-ce que tu connais de l'Arménie à part Charles Aznavour? Pour être honnête, je ne connais pas grand-chose de l'Arménie. Je sais que au niveau de leur équipe, ils ont quand même de bons joueurs. J'en connais notamment un qui évolue en Allemagne, qui s'appelle Concarien. Voilà, après au niveau de la ville, non, je ne connais pas grand-chose. Հարցը չէ թե ինչ գիտի բացի Շարլ Ազնավուրից Հայաստանի մասին, Ռեզմաճիջին, ի պատասխան Ռեզմաճիջին նշեց, որ շատ քիչ բան գիտի իրականում հավաքականի մակարդակով մեր երկիրը ունի լավ խաղացողներ, ինչպիսին է օրինակ Գերմանիայում խաղացող Հենրիկ Մխիթարյանը։ Damien Degor. Bonjour. Il y a le sélectionneur arménien qui disait que c'était un match qui servait à rien. Est-ce que du point de vue français, c'est un match qui sert à rien? Non, non, moi je pense que quand on vient en sélection, c'est un honneur et un bonheur de jouer pour son équipe nationale et pour représenter son pays. Donc pour moi, tous les matchs, enfin, je pense que pour tous les joueurs français, en tout cas, tous les matchs sont importants. Donc pour nous, demain, ça sera un match aussi important que le match qu'on a joué il y a 3 jours. Donc on aura à cœur justement de bien le finir. Voilà, ça, on espère justement faire une aussi belle performance que l'on a fait il y a 3 jours et avoir la victoire au bout. Հարցը նշեց հանդիպան ընկերական դրույթի մասին, Ռեզմաճիջին պատասխանեց, որ ամեն դեպքում մեծ պատիվ և մեծ հաճույք հավաքականի կազմում ելույթ ունենալու հնարավորություն ստանալը և ինքը հուսով է, որ թիմը նույնպիսի լավ ելույթ կունենա Երևանում, ինչպես և նախորդ խաղում։ Pierre Niguet, l'équipe 21. Blaise, bonjour. La France vient de battre l'Espagne et le Portugal notamment. On a vu que les grosses écuries ont eu pas mal du mal. Les grosses écuries ont eu du mal à la Coupe du Monde. Depuis la Coupe du Monde, les champions du monde allemands, ils ont un peu de mal. Est-ce que si l'Euro 2016 commençait là, dans les prochaines semaines, la France serait favori de cette compétition? Après, c'est vrai qu'on obtient des bons résultats, c'est une réalité aujourd'hui, on ne va pas se cacher derrière ça. Maintenant, vous savez, il y a beaucoup de grosses écuries et l'Euro, c'est pas maintenant, on va pas l'imaginer maintenant, elle est dans 2 ans, donc on se prépare pour, on se sent bien, il y a un groupe qui vit bien et les résultats suivent, donc tout va bien, mais justement quand tout va bien, il faut aussi savoir faire attention et être encore plus vigilant, surtout à l'extérieur et rester nous concentrés sur ce que l'on sait faire de bien, et en ce moment ça nous réussit, donc continuons comme ça, mais sans s'enflammer non plus. Հարցը նշեց Ռեզմաճիջին կապված Ֆրանսիայի վերջին հաղթանակների հետ, որոնք այս հավաքականը տարավ Պորտուգալիայի և Իսպանիայի հավաքականների նկատմամբ և խոսեց նրա մասին, թե արդյոք այժմ հատկապես աշխարհի առաջնությունից հետո Ֆրանսիայի հավաքականը գալիք Եվրո 2016-ի ֆավորիտ կարող է հանդիսանալ։ Ռեզմաճիջին նշեց, որ բնականաբար լավ թիմ է հավաքվել, որոնք կարողանում են ապահովել լավ արդյունք, պետք է կենտրոնանալ, ավելի զգոն լինել և հաջողությունները ու լավ արդյունքները երկար սպասել չեն։ Cyril Lamorinerie, Europe 1. Blaise, bonjour. Est-ce que depuis votre retour du Brésil et les matchs que vous avez effectués avec les Bleus, vous avez le sentiment que cette équipe a encore progressé? Et en quoi selon vous? Oui, on est en progrès. Je pense que surtout au niveau de la connaissance des uns et des autres, parce que c'est vrai qu'on a vécu maintenant ensemble et je pense que ça aide au niveau
sur le terrain, ça vient au niveau de la vie de groupe et après ça se ressent sur le terrain. Donc, la qualité, on l'a, on le sait très bien, on a des joueurs talentueux, mais il faut aussi avoir un groupe et je pense qu'on en a un véritable. Donc aujourd'hui, on s'entend vraiment bien, on est heureux de vivre ensemble, c'est que du bonheur et après il y a les résultats bien sûr qui suivent. Au-delà de la qualité, c'est la vie de groupe qui est importante, on sent qu'il y a 23 joueurs concernés et ça c'est bien. Հարցն չէ թե արդյոք Ֆրանսիայի հավաքականը Բլեզ Մատյուիդիի կարծիքով զարգացում է ապրել առաջընթացը ապրել Բրազիլիայում տեղի ունեցած աշխարհի առաջնությունից այս կողմ Բլեզը նշեց, որ շատ կարևոր է հատկապես թիմային փոխհմբռնումը, որը ապահովել է, նրանք արդեն շատ լավ են ճանաչում միմյանց եւ այսօր մենք կարող ենք խոսել իրական թիմի մասին։ Խաղադաշտում իրոք ֆուտբոլիստները սկսել են միմյանց շատ ավելի լավ հասկանալ եւ նշեց նաեւ երիտասարդ ֆուտբոլիստների մասին եւ այն միջին տարիքի, որ այսօր 23 Jérôme Milagou, RTL. Blaise, bonjour. Tu étais capitaine samedi, tu es devant nous cet après-midi. Est-ce que tu te sens à l'aise dans ce rôle de capitaine? Comment tu l'abordes? Moi, d'abord, je remercie le sélectionneur qui cette opportunité-là. Après, pour moi, c'est une grande fierté, bien sûr, un honneur. Après je le sais très bien que le véritable capitaine de cette équipe, ça reste Hugo Lloris, mais il y a beaucoup d'autres qui pourraient être à ma place aussi. Voilà, je pense qu'aujourd'hui, on a beaucoup de joueurs d'expérience, des joueurs cadres, et aujourd'hui, je pense maintenant, avec l'expérience que j'ai maintenant, je pense pouvoir assumer aussi ce rôle-là. Donc, voilà, tant mieux, j'en profite et je prends du plaisir et le plus important c'est qu'avant tout l'équipe obtienne des résultats, là ça se passe bien donc tant mieux. Հարցն չէց, որ շաբաթ օրը Բլեզ Մատյուիդին թիմի ավակի թերկապով Ֆրանսիայի հավաքականին մցրեց խաղադաշտ եւ հարցն չէց, թե միգուցե նաեւ աղա խաղում Բլեզ Մատյուիդին թիմի ավակը եւ ինչպես է նա իրեն զգում այդ դերում, ինչին Բլեզ Մատյուիդին նախ եւ առաջ շնորհակալություն հայտնեց թիմի մարզչին, ընտրության համար եւ վստահության համար, սա մեծ հպարտություն է եւ պատիվ է Բլեզ Մատյուիդիի համար, միևնույն ժամանակ նա հասկանում է, որ թիմի իսկական ավակը Hugo Llorisն է այս պահում, կան թիմում շատ ավելի փորձառու խաղացողներ, որոնք կարող են լինել իր փոխարեն, փորձառու ինչպես նաև հիմնական խաղացող խաղացողներ, բայց այս պահին նա այդ դերում ինչից հաճույք է ստանում եւ հաճույքը կկրկնապատկվի, եթե թիմը նաև լավ արդյունքների կարողանա հասնել։ Bon, les deux dernières questions pour Blaise. Grégory Novak, Canal. Vous évoquiez, Blaise, le vécu que vous avez ensemble. Il se trouve qu'il y a des joueurs qui arrivent au fur et à mesure, évidemment, qui intègrent ce groupe. Comment vous faites pour que les joueurs qui n'étaient pas à la Coupe du Monde puissent rattraper un petit peu ce groupe qui a 8 semaines de diplôme, soit tout de suite. Après, pour les joueurs qui sont là aujourd'hui, pour la plupart, ils étaient déjà venus en sélection, donc c'est vrai que l'adaptation se fait facilement. C'est des joueurs que l'on connaît très bien. C'est des joueurs qui arrivent à vite justement s'intégrer et on a vu tout de suite, même dans les entraînements, ils étaient tout de suite dans le bain. Donc c'est plus facile après pour avoir une vie commune et justement l'intégration se fait plus facilement. Հարցը չէց այն նոր խաղացողների մասին, որոնք հատկապես աշխարհի առաջնությունից հետո հայտնվեցին Ֆրանսիայի հավաքականի կազմում, ինչպես է ընթանում այդ խաղացողների ադապտացիան։ Բլեզը նշեց, որ ադապտացիան բավականին լավ է ընթանում, բավականին հեշտ են կարողանում այդ ֆուտբոլիստները հարմարվել։ Նրանցից շատերը տարբեր տարիքային խմբերի հավաքականներում խաղացել են, այսինքն նաև միմյանց հետ խաղալու որոշակի փորձ ունեն, այնպես որ ադապտացիայի խնդիր այս պահին հավաքականում չկա։ La dernière question pour Pierre-Yves Ansquer, Ouest France. Votre partenaire, Yoann Cabré, dans le club, ne vit pas très bien, il ne cache pas sa situation au PSG. Est-ce que vous avez senti que cette semaine lui faisait du bien, cette semaine en jeu? Yoann est toujours souriant, toujours sérieux de son travail. Oui, bien sûr que ça lui fait un bol d'air, je suis persuadé. Après Yoann ne se plaint jamais, il ne rechigne jamais, c'est un bosseur.
c'est normal qu'il puisse mal vivre cette situation parce qu'il a toujours été amené à jouer. Après, moi je me fais pas de soucis pour lui parce que voilà, c'est un très bon joueur, il a démontré, il le démontre au quotidien, donc il n'y a pas de souci. Après, c'est vrai que c'est des choix de coach que l'on doit accepter et il l'accepte et ce qui est bien c'est qu'il travaille. Après, bien sûr qu'il n'est pas forcément content et ça c'est normal, personne ne peut être content de ne pas jouer, surtout un joueur de son niveau à lui. Հարցնչեց Յոհան Կաբայի մասին, որը բլեզմատյուդի քիմակիստը ինչպես Ֆրանսիայի հավաքականում այնպես էլ PSG-ի կազմում, ինչպես գիտենք Յոհան Կաբայի թիմում մշտական խաղային պրակտիկայից զրկված է, հարցնչեց թե ինչպիսի վիճակում է նա գտնվում, Բլեզը նշեց, որ նա մի ժպտում է, չի դժգոհում, լրջորեն է վերաբերվում իր աշխատանքին, մեծ ծավալի աշխատանք է կատարում խաղադաշտում, նորմալ է, որ նման մակարդակի ֆուտբոլիստը միշտ հակված է խաղալու, ընդհանուր առմամբ Յոհան Կաբայի վիճակը Բլեզին չի մտահոգում, որովհետև նա միշտ արտացուցում է խաղադաշտում, իր ամենօրյա աշխատանքում, որ ինքը շատ լավ խաղացող է, ամեն դեպքում խոսքորաբերում է PSG-ին դա մարզչի ընտրությունն է եւ բնականաբար դա նորմալ է, որ ցանկացած խաղացող ով չի ստանում խաղային պրակտիկա դժգոհ է այդ վիճակից, բայց ինչպես նշեց Բլեզը, Յոհանը շարունակում է աշխատել եւ կատարելագործել։ Շնորհակալություն Բլեզ։ Sélectionneur Didier Deschamps. Այժմ արդեն ուտավանակ են հարցել Ֆրանսիայի ազգային մարզչին Didier Deschamps-ին։ À Renvoyation, Football Plus l'a nommé le nouvel dernier magazine en France. En l'absence des 5 meilleurs joueurs arméniens, les 5 meilleurs arméniens, et vu que les autres membres de l'équipe sont presque escalqués, disons, de la prestation qu'ils ont donnée contre les Serbes, sont presque à bout. Alors, dans quel contexte, comment envisagez-vous ce match, la France contre l'Arménie? Comment la France peut jouer? Est-ce que vous avez tout votre potentiel ou pas? Disons qu'il y ait des absents du côté arménien, oui, parce qu'il y a des blessés qui sont convoqués aussi, donc après on aura 11 Arméniens de toute façon qui débuteront le match. Évidemment, j'ai regardé le match de samedi face à la Serbie où ils auraient mérité, même si c'est un bon résultat, mais ils auraient mérité même de le gagner. Ils ont raté, ou le gardien serbe a arrêté le penalty. Ils auraient pu mener 2-0, ils se sont fait égaliser à la fin. Une équipe arménienne avait beaucoup de générosité, qui a bien défendu aussi, mais avec des joueurs intéressants et dangereux offensivement. Je ne sais pas ce que Bernard Lalande choisira comme joueur. Moi aussi, j'ai des choix à faire. 3 jours, c'est évidemment court, donc je serai amené aussi à faire plusieurs changements par rapport aux joueurs qui ont débuté le match contre le Portugal, indépendamment de l'équipe d'Arménie. Je l'ai fait hier mois, je le referai demain aussi pour justement concerner un maximum de joueurs. Excusez-moi, il y aura 3 changements ou 5 aussi? Ah, oui, ça, vous verrez demain. Ah, des changements en cours de match? C'est un match amical, donc minimum 6. Si l'arbitre accepte de plus, en général, c'est 6. Հարցնչեց հայկական կողմից ֆրանսերենով բացակայ 5 ֆուտբոլիստների հետ կապված, ինչպես նաև հաշվի առնելով վերջին ելույթը, որ Հայաստանի հավաքական ունեցավ Սերբիայի հավաքականի դեմ, ինչպես է պատրաստում Didier Deschamps-ը պատրաստել Ֆրանսիայի հավաքականին Հայաստանի հավաքականի դեմ խաղում։ Didier Deschamps-ը նշեց, որ բնականաբար տեղյակ է վնասված ստացած հայ ֆուտբոլիստների մասին, բայց ամեն դեպքում խաղադաշտ Հայաստանի հավաքականը դուրս է գալու 11 ֆուտբոլիստներով։ Նա բնականաբար նայել է նաև խաղը Սերբիայի հետ եւ նշեց, որ Հայաստանի հավաքականը արժանի էր նաև հաղթանակին, ի վերջո ճիրացված 11 լետրանոցը հնարավորություն չտվեց Հայաստանի հավաքականին հաղթել եւ խաղավարտին Սերբիայի հավաքականը կարողացավ հավասարեցնել հաշիվը։ Նշեց պարոն Դեշամը, որ լավ էր պաշտպանվում Հայաստանի հավաքականը եւ ունի շատ լավ եւ վտանգավոր խաղացողներ։ Ինչ վերաբերում է Ֆրանսիայի հավաքականի կազմին, նա շատ փոփոխություններ է նախատեսել անկախ Հայաստանի հավաքականի կազմից եւ վաղը այդ փոփոխությունները նույնպես դուք կտեսնեք խաղադաշտում, որովհետեւ բնականաբար նա փորձում է ինչքան հնարավոր է մեծ թվով խաղացողների ընդգրկել Ֆրանսիայի հավաքականի կազմում։
Իշխերաչում վերջում նշվեց նաև հազվարձածի փոփոխությունների հետ կապված խաղը բնականաբար ընկերական և ոչ թե 3, այլ 6 փոփոխություն կատարելու հնարավորություն։ Olivier Le Foll littéraire. Est-ce que justement dans cette optique de changement, vous confirmez que la tendance est de laisser souffler Karim Benzema qui a eu un peu mal à la hanche cette semaine et de mettre Dédé titulaire? Karim, indépendamment de son problème de hanche qu'il a eu, mais c'était rien de dernier champ, on a déménagé un peu la semaine, il a eu un problème supplémentaire au niveau du pied avec un hématome, donc aujourd'hui il ne va pas participer à la séance. Il y a Yatin Mangala aussi, petit souci d'adducteur, les deux ne feront pas la séance collective, il fera le point ce soir, mais oui. C'est probable que Dédé Gignac soit amené à jouer plus de temps qu'il n'a joué samedi. C'est pas difficile. Vous parlez de la séance d'aujourd'hui ou du match? Non, de séance d'entraînement. Հարցը ինչպես փոփոխությունների կապված թերացող դրանքներ պայմանավորված նաև Կարիմ Բենզեմայի վնասվածքով, որը որոշակի խնդիրներ ունի ոտնամարտի հետ կապված, ամեն դեպքում պարոն Դեշանը նշեց, որ անկախ նաև վնասվածքից նրանք շաբաթվա ընթացքում փորձեն խնայել Կարիմ Բենզեմային, ինչ վերաբերում է այսօրվա մարզմանը, Կարիմ Բենզեման, ինչպես եւ նաև Մանգալան ընդհանուր խմբում չեն մարզվի, իսկ դրանով ինչ վերաբերում է խաղին հնարավոր է, որ Ժինյակը ստանա խաղալու հնարավորություն։ Պարոն Դեշամին լսումնի Հայաստանի հավաքականի դեմ խաղում Երևանում իմի ավարտ է։ Այդ ժամանակից հետո երկիրի որքան վերփոխվել Իրաքի և թիմը որքան է աճել։ Monsieur Deschamps, à l'époque où vous avez joué ici, vous étiez le capitaine de votre sélection, de la sélection nationale française. De ce temps-là et jusqu'à aujourd'hui, à votre avis, combien l'Arménie a changé? Hayastani c'était parce que Hayastani Havakakani. Il s'agit de l'Arménie et pas de la sélection arménienne. Le pays. À vos yeux, le pays a changé ou non? Vous savez, quand on vient, c'est extrêmement court comme séjour. Là, on est arrivé hier, il faisait nuit, donc c'est juste aujourd'hui, il y a un entraînement, on n'a pas trop le temps de visiter. On n'est pas là pour ça non plus, il faudrait rester plus longtemps, mais oui, je crois que l'Arménie s'est développée aussi, et c'est logique, comme tous les pays, et en tous les cas, c'est avec plaisir que je reviens ici, longtemps après. Նախ բնականը պարոն Դեշամը նշեց, որ շատ կարճ ժամանակով է նրանք այստեղ, ընդհանրապես հետմեկում են հանդիպումները, 3 երեկոյան են ժամանել եւ այսօր էլ ունեն արդեն մարզում եւ ավելի երկար ժամանակը պահանջվել իրոք երկիրը ճանաչելու համար, բայց ամեն անգամ պարոն Դեշամը նշեց, որ այսօր եւս հաջողով է նա եկել Հայաստան եւ կարծում է, որ Հայաստանը ամեն դեպքում զարգացել է, ինչը դրամաբանական է բոլոր երկրների դեպքում։ Didier, bonjour. Oui. Un mot sur Jérémy Mathieu, il a été bon, voire même très bon en Serbie. Vous avez parlé de turnover. Est-ce que Jérémy Mathieu sera titulaire demain soir dans le jeu? Comme si j'avais l'habitude de vous répondre. Il faut toujours essayer. Il y aura plusieurs changements, ça peut concerner effectivement Jérémy Mathieu. Հնչեցար Ժերեմի Մայթյոյի մասին, որը բավականին լավ տպավորություն է թողնում վերջի խաղերում, արդյոք նավակը իրանը խաղադաշտում, պատասխանը պարոն Դեշամի այն է, ինչ որ սովորաբար նա պատասխանում է նմանատիպ հարցադրմանը, նմանատիպ լրագրողի, կտեսնենք, թե ինչպես կլինի։ Damien Ferrero, bonjour. Raphaël Varane et Paul Pogba prennent de plus en plus de place dans l'équipe. Selon vous, sur quel domaine ils doivent encore progresser malgré leur match de performance? Ils ont 21 ans, il y a encore une marge de progression, mais ils sont déjà très compétitifs à l'heure actuelle. Après, c'est deux postes différents, deux profils, deux caractères différents aussi. Ils font déjà des choses très très bien aujourd'hui. Raphaël gagnera un petit peu aussi. Déjà, je trouve qu'il a progressé aussi dans le domaine défensif. C'est un très très bon joueur avec le ballon. Il est très intelligent maintenant défensivement. Il va être amené peut-être à utiliser un peu plus le haut du corps aussi, avec les bras de temps en temps dans les duels, notamment. Et puis Paul, vous savez, je l'ai déjà dit, il fait des choses hors du commun, par moment, même souvent. Après, il y a certaines prises de risque qu'il doit éliminer dans le jeu parce que ça peut avoir des conséquences. Ça n'a pas tout le temps. Au haut niveau, c'est ça aussi, le très haut niveau. Mais
quand même très agréable pour moi de pouvoir travailler sur ces deux joueurs parce que bon, le potentiel est évidemment énorme. Հնչեց հայց Պոլ Պոգբայի և Ռաֆայել Վարանի մասին երկու երիտասարդ խաղացողների։ Դիդիե Դեշան նշեց, որ և հարցը այսպիսին էր, ինչ առումով նրանք դեռևս կարող են առաջընթաց ունենալ։ Դիդիե Դեշան նշեց, որ խոսքը ամեն դեպքում վերաբերում է 21 տարեկան խաղացողներին, նրանք արդենից մրցունակ են այս պահին, խոսքը միևնույն ժամանակ վերաբերում է տարբեր ամպլուայի երկու խաղացողներին, երկուսն էլ շատ լավ են խաղում։ Վարանը դեռևս կարող է առաջադիմել պաշտպանական առումով և վերջին շրջանում բավականին շատ առաջադիմել է։ Պոլ Պոգբայի մասին բազմիցս նշել է Վարդիչը, որ երբեմն արտակարգ խաղ է ցուցադրում, միևնույն ժամանակ նա շատ է ռիսկի դիմում, ինչից պետք է փորձի հրաժարվել։ Եվ նշեց նաև պարոն Դեշանը, որ մեծ հաճույքով է այսօր աշխատում այդ երկու ֆուտբոլիստների հետ։ Monsieur. Պարոն Դեշան, դուք ձեր թիմը մրցել է մեր ենթախմբի բոլոր թիմերի հետ, արդեն որոշ խաղեր անցկացրել։ Ըստ ձեզ, ով է այս մեր ենթախմբի ֆավորիտը ու որ թիմի խաղն է ձեզ ավելի Monsieur Deschamps, la France a déjà eu la possibilité de concurrencer avec quelques équipes de notre groupe et vous aurez des matchs avec les autres équipes de notre groupe aussi. À votre avis, quelle sélection est le favori de notre groupe et si on compare, alors quel jeu vous plaît le plus sur le plan des sélections de notre groupe? Ouais, je pense que ça va être très serré, évidemment. Le Portugal fait figure de favori parce qu'ils ont une expérience internationale et qu'ils ont un des meilleurs joueurs du monde avec Cristiano Ronaldo. Mais ça, il n'était pas là, mais ils ont perdu le premier match chez eux contre l'Albanie. Donc la Serbie est une bonne équipe aussi avec des joueurs qui jouent dans les meilleures équipes européennes. Mais ils auraient pu perdre samedi face à l'Arménie. Donc le Danemark a un collectif aussi performant. Aujourd'hui, on a l'habitude de dire, mais ça se vérifie de plus en plus, il n'y a pas de si grand décalage entre les nations les plus fortes et les nations les plus petites. Sur le papier, il n'y a pas des scores très importants, très larges. On voit l'Arménie sur ses derniers résultats aussi. Bon, ils ont perdu 2-1 au Danemark en ouvrant le score. Là, ils font un partout avec le scénario que vous connaissez. Donc, tout le monde a sa chance, d'autant plus que il y a deux qualifiés, le troisième barragiste, donc ça laisse beaucoup d'opportunités à quasiment la totalité des équipes. Հարցին պատասխանի դիջեն այսպես, նախ բավական սերն է դասավորությունը խմբում ֆավորիտների առումով, բնականաբար առաջին հայացքից ֆավորիտ է հանդիսանում Պորտուգալիայի հավաքականը, որտեղ խաղում է աշխարհի լավագույն խաղացողներից մեկը Կրիստիանո Ռոնալդոն, բայց նույն Պորտուգալիան ճիշտ է Ռոնալդոյի բացակայությամբ պարտվեց Ալբանիայի։ Սերբիայի հավաքականը բավականին լավ թիմ է, որի խաղացողները հանդես են գալիս եվրոպական լավագույն ակումբներում։ Դանիան նույնպես բավականին բարձր արդյունավետություն ցուցադրող հավաքական է։ Մենք ունենք որոշակի պատկեր նաև թղթի վրա, հաշիվների տեսքով, տեսանք, որ Հայաստանը ընդհանրապես 2-1 հաշվով պարտվեց Դանիայի հավաքականին և կարող էր հաղթել նաև սերբերին, այնպես որ բոլորի հնարավորությունները խմբում պարոն Դեշանը բավականին բարձր է գնահատում, իրականում այս խմբից երկու հավաքական միանգամից հայտնվելու են հիմնական խմբում 2016-ի և երրորդ թիմը նույնպես հնարավորություն ունի, այսինքն խմբի կեսը, եթե ոչ ավելին հնարավորություն ունի դուրս գալու Եվրոպայի առաջնություն։ Damien Degor. On évoquait tout à l'heure le cas de Cavani, c'est pas le seul joueur dans le groupe qui dispose de peu de temps de jeu en club. Dans quelle mesure il y en a vraiment beaucoup moins que justement, dans quelle mesure toi, ça rentre dans ta réflexion pour le match de demain, de mettre des joueurs qui va jouer demain, je sais plus. Sincèrement, je sais pas. J'ai une idée assez claire pour demain, mais tout dépendra de la réflexion.